السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة Delta Info. اليوم ان شاء الله في هاد la vidéo غنشوفوا في la partie 3 les boucles for، while، do while. قبل ما نشوفوا boucle do while خصنا نعرفوا المعنى ديال ال boucle. Une boucle permet de répéter un traitement un certain nombre de fois. Syntaxe ديال boucle do while. بالنسبة لل algorithme كنكتبوا répéter les instructions، répéter jusqu'à واحد ال condition. بالنسبة langage C كنكتبو i تساوي 0 point virgule do، كنفتحو اللامه، كنكتبو les instructions à répéter، i plus plus point virgule، كنفيرمي اللامه وكنكتب while وعاد كنكتبو ال condition. هاد ال schéma غتوضح لنا اكثر boucle répéter. هاد ال boucle répéter كتعطي الحق نديرو واحد ال traitement jusqu'à واحد ال condition. غنشوفوا واحد l'exemple باش نفهموا اكثر هاد ال boucle répéter اللي هي do while في ال langage C. هاد l'exemple ديال guichet bancaire. الا بغينا نخرجوا l'argent من واحد la carte bancaire، ضروري كندخلوا la carte bancaire، après كيطلب منا ندخلو le code ديال la carte bancaire اللي هو 1 2 3 4. الا كان داك le code ديال la carte bancaire 1 2 3 4، كيمكننا نتيري l'argent اللي بغينا. في ال guichet bancaire دخلت la carte bancaire، عطاني نطابي le code ديال la carte bancaire، طابيت 1 2 3 4. من بعد عطاني message نطابي l'argent اللي بغيت نخرج. مثلا انا بغيت نخرج 5000 درهم، غنطابي 5000 درهم وغنحصل عليها. Répéter, écrire, sélectionner la somme que vous souhaitez retirer. Lire l'argent jusqu'à l'argent اللي هو 5000 درهم. Alors الدور ديال tant que انها كتعطي الحق نديرو واحد ال traitement jusqu'à واحد ال condition.